Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 12 Desanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Biro Statistik in konmans adres bann defayans ki zot in idantifye dan legzersis resansman ki'n fer Anse aux Pins mwan pase, an preparasyon pour resansman nasyonal ki pou fer lannen prosenn. Hazel Wahive i graduate Seselwa ki'n fer pli byen parmi bann ansenyan ki'n konplet zot letid avek Liniversite Botswana sa lannen. Avek sezon festivite ki pe aprose, bann lorfelina i ganny donasyon plizyer prodwi tel ki lenz e osi prodwi lizyenn. En lot santener i selebre son laniverser, sa i Madanm Simone Charles ki ozordi i ganny 101 an. Ek bann detay aprezan, legzersis resansman ki Biro Statistik in fer dan distrik Anse aux Pins in montre serten defayans ki bezwen ganny adrese avan ki resansman nasyonal i fer lannen prosenn. Sa legzersis resaman ti fer ant le 18 ziska le 21 Novanm, an servan bann mwayen nimerik. Sa legzersis resansman ki ti fer dan distrik Anse aux Pins i premye resansman ki servi mwayen nimerik. Komisyoner Resansman, Elena Budler Payet, ki osi Depite Sef Egzekitif Biro Statistik, in dir ki annan anviron 4200 dimoun ki reste Anse aux Pins e dan sa distrik i annan 1414 lakour. Nou'n reisi pour kouver apepre 950 lakour, ki vin apepre 67% de sa 1400, de sa 4 zour, OK? Nou'n fer sa. Ofet, i ti kapab plis si bann dimoun ti la kot lakour. Bann dimoun ki, ler mon pou gete, tou lakour in aktyelman ganny vizite an prensip. I zis ki pa tou dimoun ki ti la dan sa bann letan. Fodre mazinen, nou'n konmans en Zedi, parey Zedi, Vandredi, bann dimoun pa la kot lakour, al travay ou pour lezot rezon, zot pa la. Apre nou'n ganny en pe wikenn. Wikenn osi, annan dimoun i absante, i al bor lanmer, i al lanmes, i annan i dir i fatige, sepa kwa, i pa en bon moman. Konmsi nou'n ganny sa bann rankont koumsa. So, pour nou, lo term popilasyon, nou'n kouver preski trwa kar, 73%. Enn bann defayans ki'n ganny idantifye e ki pou bezwen ganny planifye byen, i lakantite zofisye ki pou lo teren zour resansman. Dan lepase, nou'n mazin an mwayenn, en zofisye i kapab kouver 12 a 15 lakour. I pa tro posib pour nou gard sa menm target. I annan de keksoz ki nou kapab fer, swa met plis dimoun lo teren pour travay, dan sa de letan, swa extend, savedir donn plis letan pour nou fer sa legzersis. Nou bezwen gete balanse ant sa de. I pa tro pratik pour reste lo teren ta letan pour en resansman. Nou le, par egzanp, ler ou donn en dele letan pour fer sa legzersis prensipal la, ou kapab omwen capture, rekouver 90 a 95%, nou fini kouver. Apre la, bann legzersis, parey nou apel sa callback, nou fer en pe mopping up, nou pase. So sa nou target. Apre, i annan nesesite pour fer bann kestyon ki'n ganny demande pli kler, me osi enportan i asir fonksyonnman bann lekipman nimerik ki konpri dashboard ki en mwayen sirveyans. Nou pe kapab vwar kote ki i al tro dousman, kote ki i annan difikilte, pa pe ganny byen kouver. Nou kapab vwar sa real time. E anmezir ki bann dimoun pe anmas sa lenformasyon, zot toulezour zot pe anvoye direk, ou konpran? Sa i en gran lavantaz pour nou, akoz nou kapab sirvey byen dan de fason. Enn, eski zot pe al ase vit pour fini dan sa dele letan? Dezyenmman, ki bann endikater, ki mannyer zot pe anmas sa lenformasyon, ki konmsi bann keksoz ki nou pe ekspekte, dizon, ou konnen apepre an mwayenn lakour i trwa oubyen kat dimoun, ou gete tou lakour pe annan zis de dimoun, ouswa en dimoun, ouswa 15 dimoun, 21. Nou deza annan en pe estimasyon nou swiv lo la. Me sa bann target i ed nou pour gete si keksoz pe al byen. Resansman nasyonal lannen prosenn i ekspekte fer pandan vakans skoler premye trimes, e sa si sitiasyon COVID pa'n deteryore. Dimoun pou reponn kestyon lye avek lasante, mwayen kominikasyon, transpor, lanplwa, imigrasyon, parmi lezot. Pour resansman nasyonal lannen prosenn, Biro Statistik pou bezwen kouver anviron 34 000 lakour. A lokazyon bann festivite ki pe aprose, bokou dimoun i mazin bann ki mwen fortinen dan lasosyete e vwar ki mannyer zot kapab fer en kontribisyon pour soulaz zot. Se dan sa lespri ki en group travayer Grand Case e osi sa biznes in met larzan ansanm pour aste plizyer keksoz ki pou itil pour bann zanfan kot bann fwaye. Responsab marketing, kominikasyon ek relasyon piblik kot Grand Case, Shama Amesbury, ti prezant sa bann komodite avek Ser Romea kot Foyer de Nazareth Anse Etoile, en zes ki'n ganny byen apresye. Pandan lannen, bann staff kot Grand Case, zot in konmans met ansanm en pe larzan pour nou kapab fer en donasyon. Nou'n kontakte bann orphanage akoz nou realize ki zot dan bezwen. Zot in donn nou en lalis bann diferan keksoz ki zot bezwen pour bann marmay, e letan mon'n share sa avek nou staff, tou dimoun in vin ansanm. Ou konnen, dan letan ki nou ladan la, mon krwar in vreman difisil pour en kantite dimoun, pour tou dimoun anfet, ki swa en biznes, ki swa en endividi. So pour mwan, i vreman enpresyonan and it's heartwarming pour mwan vwar mannyer bann staff in vin ansanm. Swa zot in donate bann keksoz ki zot ti deza annan, ouswa zot in ale, zot in aste keksoz, zot in anmennen zot menm. Kot Grand Case menm, letan zot in vwar ki staff pe fer, zot in deside azout en donasyon apepre 14 000 roupi pour asiste nou pour aste tou bann larestan keksoz ki nou ti pe rode. So nou'n konmans la kot Foyer de Nazareth, nou pou pas kot Pascal Village, nou pou al Foyer de la Solitude, e nou pou fini finalman kot Sainte Elisabeth anvil. An term bann keksoz ki nou'n rode, i annan bann lenz pour marmay, i annan bann prodwi ijyenn, bann savon, keksoz koumsa. I annan pour bann pti baba, bann diapers, bann wipes, baby bath, losyon, diferan kalite keksoz. I annan pour bann marmay en pe pli gran osi tou. E i annan bann liv, bann pti comic books, bann pti coloring books, se keksoz ki pour entertain bann marmay en pe osi tou. Mersi pour tou bann staff dan Grand Case laba ki mazin nou. Zot i annan kantite travay dan zot fanmir, dan lakaz, dan zot travay menm, me selman zot pran en pti git letan. Zot ekonomiz en pe larzan pour mazin bann marmay ki an bezwen, bezwen vreman, vreman led. So, mon ava dir zot en gro, gro, gro mersi. Kont lo nou lapriyer. En lot madanm santener in selebre son laniverser sa wikenn. Sa i Madanm Simone Charles, osi koni konman Madanm Michel, ki pe selebre son laniverser 101 an ozordi. Nou a rapel ki yer, Madanm Bibiane May ti osi selebre son laniverser 101 an. Madanm Simone Charles, ki bokou i konn li konman Madanm Michel, ti selebre son laniverser 101 an kot son lakour, antoure par son manm fanmir e zanmi. Annou priye ansanm pour ki sa benediksyon i desann lo Granny. Sete Dyak Louis Agatine ki ti diriz lapriyer Aksyon de Gras. Père Tout-Puissant, toi qui ne cesses de prodiguer tous les biens, nous te rendons grâce ce matin pour tous les bienfaits reçus de toi à travers. Madanm Charles in viv laplipar son lavi English River, i annan de fiy e set garson, enkli ansyen Prezidan James Michel. Bonzour. Koman sa va? Anfen, se byen, mersi. Akoz ou'n ariv sa laz? Ben, akoz Bondye ki'n kontan pour ed mwan. Pour le moman, Madanm Charles pe viv avek enn son garson e i annan osi son bann carer ki okip li. E son fiy, Felicia Lafortune, i dir detanzaot son bann zanfan i vin vwar li, menm si zot osi lasante parfwa pa tro bon. Lo kote lasante Madanm Charles li menm, Madanm Lafortune i dir ki i ase oke, malgre ki lekor pe konmans desann. Sanz son routin, son routin dormi, son routin manze. Manze osi, i manz ler i anvi manze. Ler i pa anvi, i pa pou manze, ouswa manz en pti gin. Apre i marse osi, ti kapab marse, trap trap keksoz avan, be la lipye i lour, i pa kapab preski marse. Nou bezwen trap li, swa servi en pti wheelchair. Me i sanze, selman son lespri i ankor fre. Akoz son parol ki i dir i ankor annan fer sans. En pti loubli par ler, me selman konmsi son parol i ankor fer sans. Apre tou son sans ankor bon. I war kler, i tann byen, i koze, sa labous li mars pli byen ki tou sa. Wi, koze kantite. Me la nou pe remarke ki i annan en pti pe kapris, parey nou dir. Sa nou bezwen konpran. Madanm Charles, mon prezant ou sa pannyen on behalf of Prezidan Larepiblik. I anvoy son meyer. Parmi bann kado ki Madanm Charles in gannyen, i annan sorti kot Prezidan Wavel Ramkalawan, Minis pour Gouvernman Lokal, Minis pour Lafanmir, MNA distrik, parmi lezot. E nou dir bon aniverser Madanm Charles. Lotorite Sekirite Maritim Sesel, SMSA, in konfirmen ki ti annan en bato ki'n pran dife sa semenn. Sa ti Lendi ver 3h30 bomaten dan zanmirant Providence. Sete lapolis ki ti averti SMSA konsernan sa dife e SMSA ti ganny lasistans lotorite por avek remorker pour transport lekip servis tenny dife ziska kot sa bato. Sa yot ti anba reparasyon e ti napa personn abor oubyen dan zanmirant ler sa lensidan ti arive. Board lanket pour bann aksidan lamarin, MAIB, in ouver lanket pour determin lakoz sa lensidan ki i dir i enn ki serye pour rezon pert finansyel e i ekspekte fer bann rekomandasyon pour evit bann tel aksidan. Nou kontinyen avek nouvel. Moutia pe al ganny prezante lo Komite UNESCO pour Prezervasyon Leritaz Kiltirel ler sa komite i zwenn pour son 16yenm meeting apartir demen Paris. Moutia i parmi 48 nominasyon ki pe rod lenskripsyon lo lalis reprezantativ bann leritaz kiltirel entanzib. Zwer tanbour Moutia, Olive Niol, dan stati triyang, e sa morso ki zot pe antann, i parmi bann dernyen lanmizik Moutia tradisyonnel performen par en group kiltirel Anse aux Pins. Moutia i en ladans tradisyonnel Sesel pli popiler ki'n evolye pour vin lidantite kiltirel Seselwa, ki byento i kapab ganny rekonnet par UNESCO konman en leritaz kiltirel entanzib. Sesel in siny en konvansyon UNESCO 2003, Safeguarding of Intangible Cultural Heritage, si ou pe met li an kreol, prezerv leritaz kiltirel entanzib. Entanzib means tou keksoz ki ganny transmet oralman atraver ladans, sanson, poem, tou keksoz ki dan nou kiltir, ki nou pe transmet li de fason oral. E ler Sesel in siny sa an 2015, Fevriye 2005, UNESCO i toultan follow up ek ou pour regarde si ou pe enplimante. E Moutia in ganny idantifye konman sa eleman ki pli popiler Sesel, ki nou merit rekonnet li. Apartir demen, Komite Entergouvernmantal UNESCO pour Prezervasyon bann Leritaz Kiltirel pe zwenn kot zot pou konsider en lalis 48 nominasyon. Parmi i propozisyon pour Moutia ganny azoute lo lalis reprezantativ bann patrimwann kiltirel leritaz imaniter. Sa i dernyen staz en long prosedir ki Departman Kiltir in swiv pour fer Moutia ganny sa rekognisyon enternasyonal. Konmanse antre nou anba kordinasyon Miss Sophia Rosalie, ki sa letan i ti pe ansarz sa unit ki apel tradisyon oral avek antropolozi, avek son lezot de koleg, Miss Jacinta Orte avek Mosiane Jeremie, ti konmans sa demars pour al lo teren, pour anmas lenformasyon, koz avek bokou artis. Apre sa nou'n al dan levanter Moutia, sa enkli bann bater tanbour, bann landrwa kot Moutia i ganny fer, bann dimoun ki fabrik tanbour Moutia, sa bann keksoz ki nou'n fer, e an zeneral bann dimoun ki annan konesans lo Moutia. Premye fwa ki Sesel ti soumet son laplikasyon ti an 2019, me sa letan UNESCO pa ti satisfe avek son soumisyon e demande ki Sesel i amelyor son bann papye. I ti menm donn Departman Kiltir lasistans en eksper pour zot ranmas sa lenformasyon neseser ki ti fer li posib pour sa departman resoumet son bann dokiman an Mars son lannen answit. Nou parkour i pa'n fasil, premyerman, nou'n kontan, in annan dezapwentman. Selman, kot nou'n arive la, nou dosye in pas sa premye faz pli difisil ki annan lo sa komite. E komite ki ti pou rezet nou dosye, nou'n fini pas sa komite. E la, lot semenn, nou ekspekte ki moutya i ganny mete lo sa lalis. Parmi bann kriter, UNESCO i egzize ki kominote, bann group e bann endividi i rekonnet moutya konman en parti zot leritaz kiltirel e ki konesans lo moutya pe ganny pase avek bann zenerasyon ki leve. Nou ti aprann ki Msye Patrick Victor, ki anbasader onorer pour kiltir, ti parmi bann ki ti pe fer bann tel travay. Mon ti fer li konman en inisyativ prive, akoz mon ti santi pour dir i annan sa mank, annan sa mank parmi nou popilasyon, e mon ti santi pour dir donn en pe letan bann marmay lekol, pa kout nanryen. Kontrer, i mon devwar konman en artis, konman en mizisyen, konman en dimoun ki annan sa soufrans ki en bout nou patrimwann ganny detase en serten moman avek nou, malapropo. E si mon kapab partaz en pti git sa konesans pour ankouraz nou bann marmay pour pratike, pour konnen, pour ki zot osi petet demen zot ava annan sa swaf, sa lanvi al rode ki mannyer ti fer e ki son lenportans. Ki mannyer ou pou santi ou apre tou sa travay ki ou'n fer, si sa i arive? Mon pou santi en regre. Mon pou santi en regre akoz nou ti'n devret mobiliz lapopilasyon pour vin devan avek zot bann konesans, menm en pti git, partaze. Mon filozofi vizavi sa zafer, mon war li i sagrinan ki nou al fer en lotorite enternasyonal dir sa zafer in ganny met dan en liv, prezan i vin patrimwann mondyal. Selman nou isi, nou pa pratik li natirelman. Anbasader Victor i dir ki pa tro tar pour fer sa bann sanzman e ki enskripsyon moutya lo lalis UNESCO i ava ankouraz plis dimoun pour aprann e pratik moutya. Zisteman, si rekomandasyon Sesel i ganny aprouve, moutya pou ganny menm stati ki bann lezot lanmizik, parey sega morisyen e lanmizik reggae ki ti ganny enskri lo sa lalis reprezantativ 2 an pase. Lo nivo nasyonal, i pou annan bokou lapresyasyon. Parey sa bann group, zot pe ganny valorize, zot pe ganny zot lenportans. E la i en sans pour anmenn devlopman, i kapab kree menm lanplwa pour zot. E mon kapab dir, Departman Tourism i kapab annan en nouvo prodwi pour promouvwar Sesel avek. Pa zis nou lans avek nou delo sale, la nou annan kiltir, nou annan nou moutya, ki nou kapab promouvwar Sesel avek. E lo nivo enternasyonal, i pou annan, konmsi Sesel, nou pou kapab war nou lorizin Afriken i ganny promouvwar. E osi, nou pe kontribye anver listwar lesklavaz. OK? Moutya ti bann lesklav ki ti anmennen dan 18yenm syek. E sa i pe ganny rekonnet. E osi pou anmenn bann lesanz. Tou bann pei ki pratik moutya, i pou annan plis bann lesanz o nivo rezyonal ouswa enternasyonal. Me ki sa pou vedir pour Departman Kiltir? I pou relans nou departman, mon kapab dir. Konpran? Akoz bokou dimoun i krwar Departman Kiltir, nou pa pe fer nanryen, me nou fer zot konnen ki toultan nou pe travay an silans, en kantite louvraz nou fer. I pou relans nou la, vi ki nou'n al anba en lenstitisyon i donn nou sa lespwar. Lo kote Sesel, i pou met Sesel lo map kiltirelman. La prezan nou kapab frot lebra avek bann gran, gran pei, menm si nou annan nou premye eleman ki al lo sa lalis. Par azar, nou pa successful, me travay pour moutya i kontinyen, nou annan nou action plan, nou bann safeguarding measures ki nou'n fini travay lo la, bann travay moutya pou still kontinyen ganny prezerve, zot pou war zot menm bann lezot aktivite ki pou deroule. Nou ganny bon pe retar avek COVID, bann workshop nou pa pe kapab fer, me selman moutya pou still kontinyen, zot pou still tann moutya pe ganny promote, pe ganny transmet, travay i kontinyen toudmenm. 16yenm miting Komite Entergouvernmantal UNESCO pour prezervasyon bann leritaz kiltirel pou konmanse demen an Paris e pou dire pour 4 zour ziska le 18 Desanm. Hazel Waive i graduate Seselwa ki'n fer pli byen parmi bann ansenyan ki'n konplet zot letid avek Liniversite Botswana sa lannen. In resevwar en award first class, meyer akademik pour Angle avek sa liniversite. Hazel i parmi kat ansenyan ki'n graduate dan seremoni virtyel ki ti transmet kot Minister Ledikasyon anviron 2 semenn pase. Sa group i osi konpri en premye group graduate ki ansenny dan size spesyalize. Parmi sa kat ansenyan, kat madanm ki'n graduate avek Liniversite Botswana, i annan de ki'n graduate avek first class honours e de avek second class honours. Kot lekol segonder La Rivière Anglaise, nou ti rankontre Juliette Ngou, 37 an, en ansenyan PSCE, ledikasyon personnel, sosyal e sivik, ansanm avek Careers Guidance. Juliette i annan 11 an leksperyans konman en ansenyan, enkli en serten letan kot i ti en lecturer dan domenn manze ek labwason kot Lakademi Tourizm STA. Pandan sa dernyen 3 an, in fer en premye degre dan gidans e counselling dan ledikasyon. Mon feel proud ki empower mwan en pti pe pour mon kapab fer en pti pe display plis sa ki mon aprann dan laba Botswana avek mon kote mon teaching. Guidance, li en pti pe lo kote how to guide student, lo kote parey academic oubyen lo kote vocational. Parey nou, nou fer bokou psychometric, mon aprann en pti pe parey dan primer, ki mannyer pour kapab gid manrmay sorti dan primer pour al dan segonder, ki mannyer pour anmas zot boner, ki ler zot dan segonder, zot kapab move forward avek zot letid, ki i pa vin en pti pe an retar, parey nou isi nou fer dan SU. Apre dan counselling, in donn nou en pti pe bann teknik, appraisal teknik, ki mannyer pour servi pour kapab idantifye bann zanfan ki entelizan, ki annan problenm konpreansyon, oubyen bann ki annan abilite pour fer, me selman kekfwa ki annan en problenm social skills oubyen mental issues. Carol Athanasius osi in graduate avek en honours dezyenm klas, sa fwa si dan teknolozi, design e ledikasyon. Carol pe travay kot lekol segonder Plaisance okour sa bann dernyen mwan. Carol, 52 an, in zwenn lansennyman lannen 2000, a en laz ase avanse dan son 31 lannen, konman en supply teacher. Avan sa, i ti fer son prop biznis dan domenn design, kot i ti design liniform e sa ki apel corporate image pour plizyer lakonpannyen. En domenn kot i ti fer fas avek bokou konpetisyon. E pli tar, i ti osi al dan domenn lar e artizanal, kot i ti konmans fer fler avek leba e osi bann poupet sifon. Mon war ki ler ou pe travay ek adilt, konman en professional, e zot pa pe rann ou parey. Ou servis e ou kantite ki ou worth, zot pa dakor pour pey sa kantite. E ler mon war sa opening parey pour bann supply teacher needed, I decided to try it. Mon deside pour seye, e I liked it. I said, why not? Mon ti kapab partaz tou sa ki mon annan avek en zanfan ki inosan, ki anvi aprann, ki anvi atrape, ki anvi change, maybe learn skills and knowledge. So, mon al fer, mon deside pour bouz dan ledikasyon. Pandan sa dernyen 10 an, Carol in en ansenyan dan domenn teknolozi e lantrepriz kot lekol segonder Beau Vallon, ziska an 2018, ler i ti kit pei pour al fer son letid Botswana. I ti parmi trwa etidyan matir dan en laklas avek 38 etidyan. I annan 7 mwan depi ki'n retourn dan pei. Ler zot in apros mwan konmsi mon ti pou ganny sa scholarship, mon ti kanmenm i tar mon pou pran, e kanmenm pour mon laz, mon krwar there's no limit to learning. Mon ti en student dan anba en Faculty of Engineering. 2 an pase, ti annan zis de dimoun ki ti'n graduate. Si ou pe fer design technology, zot dir ou, wow. I akoz i vreman, vreman en challenge. Sa de lezot ansenyan, Nicole Gamatis e Hazel Waive, i baze kot lekol segonder Anse Royale. Toulede in graduate avek first class honours dan zot course respektif. Nicole, 39 an, i annan 19 an leksperyans konman en ansenyan. I ti konmans son karyer kot lekol primer Takamaka an 2002 avek en sertifika dan lanmizik ek ladans. Depi an 2010, in transfer kot lekol segonder Anse Royale. Pandan sa dernyen 3 an, in fer premye degre dan Fine Arts avek spesyalizasyon dan lar teatral. Nicole pe ansenny nivo S1 ziska S3. Dapre Minister Ledikasyon, i premye ansenyan Seselwa pour fer sa spesyalizasyon. Nicole i dir i ti osi sel etidyan matir dan son laklas. Avek bokou planifikasyon lannen prosenn, mon krwar si mon ganny sa sipor pour theatre li menm, nou pou kapab pli tar met li an pratik dan tou lekol. E mwan, mon en dimoun ki mon vreman daring, mon pare pour mwan al ed lezot lekol petet ki pa ankor entegre dan theatre production. So, vwala. Hazel Waive, en Digwaz 29 an, i etidyan ki'n ganny pli gran rekonesans dan sa group. An tou, i annan 5 an leksperyans konman en ansenyan. Apre premye 2 an, i ti kite pour al esey swiv en lot karyer dan lasirans. E anviron en an apre ki i ti'n rezwenn lansennyman, i ti ganny ofer sa kors. En degre dan lasyans lanvironnman e Angle. Sa kors in al pandan 4 an, avek son dernyen lannen ki'n fer online, akoz pandemik COVID-19 ki dir pa ti permet li retournen apre ki i ti'n desann Sesel apre trwazyenm lannen. Hazel i dir in graduate avek sa ki apel de double major, enn dan sak size. Mon'n ganny sa Best Academic Award English Prize. Well, pour mwan i en gran achievement. Mon kontan akoz mon'n fer sakrifis pour sa 4 an. Mon pa ti pe ekspekte en award, to be honest. Me selman i en achievement pour mwan, i en achievement pour mon fanmir, e mon pou dir pour Sesel osi, in a way, akoz for the past years ki'n pase, tou le lannen i annan en etidyan Botswana ki desann Sesel avek en pri. So I am happy to be the one this year. E i montre mwan, i en lendikasyon pour mwan pour dir mon kapab fer plis, e ki mon kapab fer al pli lwen, en zour fer masters, vin en lecturer, parey toultan mon dir mon ti a kontan en zour vin en lecturer. So the sky is the limit. E la, apre ki mon'n tournen, mon santi mon annan plis bagaz, plis kalifikasyon pour mon kapab teach mon bann zanfan. E definitivman, mon anvi pass on sa knowledge avek mon bann zanfan. Par egzanp, mon'n fer lanvironnman, mon'n study lanvironnman. Sa i en fason pour mon kapab teach mon bann zanfan about the environment, how to protect it and how to save our planet. The whole motivation li menm se mon pti garson. Sa kat ansenyan i parmi sa group ki'n fek konplet zot letid liniversite e ki ti zwenn avek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, resaman. Me zot, zot pa ti ankor graduate ziska le 26 Novanm, atraver en seremoni ki ti fer de fason virtyel apartir Liniversite Botswana. E se avek sa nouvel ki nou ariv a lafen bilten. Nouvel spor se ankor en pti moman avek Myra. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Pas en bon lasemenn e bonswar.